Hello, apni khan sob ke welcome kuri ase. Apni khan sob manu bishi bhal ase koina biswas kuri ase. Moi la chehra te sai na apni khan dikhi thakibo, moi bishi khushi ase. Notun saal ase, bishi khushi pra at least ek din, dui din toh jabo lage. Life te age ki ahibo kobo napare. To apni khan bi eneka ase koina moi biswas kuri ase. Aro moi khushi howa laga positive vibes apni khan logote bi moi dibole koshish kuri ase. Apni khan sob ke notun saal laga salam pohonchai di ase. To aji tu dusra kiba ekta nahoi, hoile bi ja saal 2023 te moi la life te bishi special moments khan hua, etu moi apni ke share kuribole mon jai ase. Moi sai thakishe, time te moi yat ahishe, okay, apni ke bi dikhai dile bhal ase. Ja saal 2023 te moi la life te ki ki bhal bhal hoise. Kile koise koile koise, moi la life te kiman bhal hoi ase, moi kiman age jai ase, etu sob tu apni khan la support aro morom karne ase. YouTube te apni khan support kura nai koile, morom kura nai koile, moi aji ki ase etu nathakibo. Etu karne moi hodai apni khan ke thankful thaki, hodai moi apni khan ke etu koi thaki, yad dilai thaki, aro etu para bi moi apni khan ke yad dilabole mon jai ase, apni khan la support morom karne ja saal 2023 te moi bishi success hoise, bishi age jaise, aro bi etu para bhal dangor aro kuribole bhabona ase, hoile bi etu sob te apni khan la morom support lagi ase. Etu saal tu aro moi bishi notun notun ki ki anibole ase, Yimkhiung TV te hobi, Yimkhiung Vlogs te hobi, Yimkhiung Vlogs te bi content change kuribole ase. Bishi apni khan khushi pa laga content aro society nimite message bhal laga moi anibole ase. Etu nimite prarthana te modot kuri di thakibi. Bishi excited pra kotha bi koa mistake hua ase. Aro etia moi ja saal 2023 te ki ki hoise recap ekta olop khata apni ke bi share kuri ase. 2023 January te Mumbai pra moi bosti punja laga journey apni ke share kuri ase. Mütsam nikhiyu tabu K Joseph, President, SMA Shibungre, Mikhung Area. Abi gelem kimbeledi. I am Mr. K Joseph, President, Shibungre Citizen, Mikhung Area.